Hei am Land hu mer d'Aviatioun als e wichtegen ekonomesche Facteur. D'Madame Minister ass elo amgaang, d'Konferenz zu Paräis virzebereeden, an dofir wär et interessant, vun hir gewuer ze ginn, wéi si mat der Lëtzebuerger Ekonomie an notamment mat eisen Agenten an der Loftfaart a Kontakt ass, fir ze kucken, wéi d'Interesse vun der Lëtzebuerger Loftfaart an deene Verhandlungen ze respektéieren, respektiv wat sech soll änneren an deenen Dispositiounen aus dem Kyoto Accord, déi d'Loftfaart betreffen. Ech mengen, dat ass wierklech fir eis ganz wichteg, well mir brauchen natierlech eis Loftfaart, notamment och am Beräich vun der Logistik, an et ass en Domaine, wou ganz vill Kompetitivitéit, ganz vill Konkurrenz existéiert. An dofir ass déi Berechnungsgrondlag vun den Emissiounsquote respektiv wat soss nach kann op déi Quoten ugerechent gi bei de Loftfaartfirmen, inklusiv Buedemvehikelen an esou weider, eng ganz wichteg Diskussioun. Derbäi kënnt nach, dat China jo dat Land ass, wat am Abléck am meeschten CO2-Emissioune verursaacht. A China ass, contrairement zu deem Abléck wou Kyoto vereinbart gouf, elo e Partner an der Lëtzebuerger Loftfaartindustrie. An da stellt sech d'Fro natierlech iwwert d'Applikatioun an d'Applikabilitéit vun dem Prinzip vun der common but differentiated responsibility tëschent den entwéckelten an den Entwécklungslänner, souwäit ee China nach kann zu der zweeter Kategorie rechnen. Dofir ass d'Fro, Soll deen Ënnerscheed an den Aen vun der Lëtzebuerger Regierung bestoe bleiwen, well jo och bei der Cargolux jo och chinesesch, eng grouss chinesesch Participatioun elo ass? A wa jo, wéi soll dat dann op d'WTO-Kompatibilitéit vun deem Accord kënnen ugerechent ginn? Ech mengen, d'europäesch, den Europäesche Geriichtshaff hat am Abléck d'Situatioun vu virun 3 Jor als compatibel mat der Organisation mondiale de commerce deklaréiert. Jee nodeem, wat awer am Cop 21 soll négociéiert ginn, kann dat net méi de Fall sinn. Dofir wär et interessant, fir vun der Lëtzebuerger Regierung gewuer ze ginn, wéi se d'Durabilitéit vun där CBRD-Clause do gesäit, also Common but Differentiated Responsibility, notamment am Beräich vun der Loftfaart.